Лицей Юнус кылаһын үйренәчите Илья Сизык быйыл кыһын президентинен талылыгыттан оскола бары тәрәһинигер сүрүн күз болар. Таатты кәскелләре ога общественне түмсүтүн көгүләһинен оскола тахыгар бар памтынйыгы чөлүгер түһәрәргә турумуттар. Бу стелла 1995 сыллакка турорулубут кыйыт ярдан сылыгар. Бу мантан биһиги тааттылыгыттан бастыкы призывниктар сериге бар биттарабит. Ону биһиги кимдом нулуат, тохтом нулуат теммит маннык чөлүгер түһәрәр үлене хагалатыбыт. Манна президент биһиха Албах көмөнүң орда кинни кытта бары түмсәммит бу маны реставрациялы хаян тох хаяппыт этигиллер биппит бу хагалатыт үленеребит. Осколар дактан теригер үлени ыты үйренәчи туссайдытыгар улахан көмөлөгөн учталлар белетиллер. Оголар бәйләре улус баһалыгыттан памтынйыгыр мөннүргә анал көңүлү ыларысы теспиттер. Маны таһанан Илья президент быһытынан оголар кыһалкаларын турурсууларын олоққа киллерерге жулухар. Оголорго сүрүн кыһалгалары бу зарядник тибет, то розетка тибет. Атойха рибос клоу директорын кытта сөбиләһәм баран то бир розетка килтерихтәхбит. Маны таһанан ахмал акцияларга кыттавыт. Оголар бәйләре тоҗеләрдән асастан агалан атлавыттыра. Онан бионча тыгынча хумыпут. Онна бу то бионча тыгынча рахлеевтер жекергәннәр барбыта. Оголор буланнара кийин сүрүн соруктарынан каз бирди үйренәчи үйрәгән тахымын үрдәти итене төрәбит дойдуга тапталы иңери, оларын аспыт чулуу жонатын үйетити болар. Ол курдук быйылгы үйрәк жылыгар булатын оюнскай сүй сүрбе бес сылын көрсө, улахан квест ойнуны тәрияре сылжаллар. Парасковия Татаринова, Иннокентий Винокуров, Таатта.